Cangkolang sadhâjâ pangapora. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الذي فرض علينا تعلم شرائع الإسلام ومعرفة صحيح المعاملة وفاسدها لتعريف الحلال والحرام، وجعل مال من علم ذلك وعمل به الخلود في دار السلام. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وأيضا: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد. Hadratal muhtaramin, sadhâjâna para alim ulama, para kiyaè, sadhâjâna para ghuru-ghuru ngajhi, para ustad è lingkungan ka'dinto sadhâjâna sè abdhina sanget amolja'aghi. Langkong-langkong dâ' ka ajunan sè molja Kiyaè Abdul Muhid, ajunan sè molja Haji Abu Darrin, ajunan sè molja Bapak Kades Pakusari, jhughân dâ' ka ajunan sè molja Pak Yogi, Pak Helmi, jhughân Pak Kholili, jhughân ajunan Haji Sri, langkong-langkong dâ' ka sohibul hajah, pangasuh Madrasah Musholla Nurul Islam, ajunan Ustadz Nuruddin, ta'dhiman wa ikraman ilaik. Tor jhughân ta' loppa dâ' ka ajunan Ustadz Saiful Hasan, Jami'atul Hadrah Al-Amin, para wali santrè Musholla Nurul Islam, muslimin, muslimat sè ampon rabu è malem samangkèn ka'dinto. Sanaossa dhân kaulâ ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga, namong ta' mangorangè hormat, rasa ta'dhim, rasa cinta dhân kaulâ dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Para rabu, para seppo, sè partama, ngèrèng sami-sami asokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma kaulâ ajunan, para seppo, para tan-tarètan ampon kèngèng nè'mat sareng Islam, ampon kèngèng nè'mat iman, lebbi-lebbi kaulâ ajunan ampon kèngèng nè'mat sehat, sehingga bisa aghi-pangghi bermawajjahah di dalam acara Haflatul Imtihan, jhughân Isra wal Mi'raj. È malem samangkèn ka'dinto, è dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah. Kasehatan bân kasempatan sè ampon tèbâ dâ' ka dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâna ka'dinto wajib èako sèttong-sèttong partolongan sè palèng rajâ dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat ma'assalam ngèrèng atorraghi dâ' ka junjungan Nabi kita, Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sè ampon noduwaghi kaulâ sareng para ajunan, minadh-dhulumati ilan nur, wa minadh-dhalalah ilal huda. Para rabu, para seppo sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Sowara dân kaulâ bâk sobung ka'dinto, karna èdhâr-jhendhâr bân malem nèka. Kèng sowara ka'dinto ghi' sè nomer 4 nèka, Bu. Sè nomer 1 ghi' èpakalowara bulân rebbhâ. Sebelum dân kaulâ mengawali membuka acara majlis pengajian ka'dinto, torè kaulâ ajunan è malem samangkèn, karna samangkèn ponèka bulân Rejjeb, bulân sè termasuk bulân yang diagungkan oleh Ghustè Allah. Bulân samangkèn bulânna Ghustè Allah, dan disunnahkan kaulâ ajunan mabânnya' amal-amal sholeh, tor jhughân mabânnya' maos istighfar, atobhât dâ' ka Ghustè Allah. Tapè dân kaulâ yakin, muslimin muslimat sè rabu dâri compo' bi'-dhibi' sè èbâng ka'dinto, termasuk sè negghu' mik ka'dinto. Moghâ-moghâ papangghiyân acara è malem samangkèn ngèbâ'â tambâ'ân amal ibadah dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi rabuna dân kaulâ dâ' ka'dinto kèng mon ghun karna berkat rogi, cè' rogina, Pak. Sè soprè dân kaulâ sèttong ridhona Ghustè Allah, pas sè nomer sèttong polè syafa'at Rasulullah, pas sè nomer sèttong polè nèka terro ngaromat bângaseppona kaulâ ajunan. Kan dân kaulâ sareng muslimin muslimat bânnè ana' ajaib, kan, Pak? Kaulâ ajunan ka'dinto bâdâ orèng seppo. Ta' mungkin bâdâ orèng seppo mon sobung emba. Ta' mungkin bâdâ emba mon sobung juju', artèna abâ' ka'dinto ta' kalowar pas rajâ bi'-dhibi'ân nèka. Dhâddhi dân kaulâ mendukung dâ' ka Ustadz Nuruddin sareng tokoh-tokoh ka'dinto panitia sè ampon memeriahkan apot-rèpot kaangghuy acara Mi'raj ka'dinto. Ca'èpon Madhurâ Ami'raj. Karna ghellâ' ampon ètawassulin sareng kèyaè. Bângaseppona tan-tarètan sadhâjâna dhâr kèngèng maghfirah. Kan sè ka'dinto. Kalabân barokah malem samangkèn torè, ajunan ka'dinto kodhu lè-ollè, karna niyat dâri compo' terro nyarè ridhona Allah bân abâ' sopajâ andi' èlmo. Ketika abâ' entar ka pasar pas ta' lè-ollè, rogi, Pak. Teng dimma bâ'na, Ka'? Ko' teng pasar malem, yâ, è Mayang. Ollè apa? Dhu, ko' ghun nè-bânnèyan, ko' ghun alèyèr. Kan rogi, Pak. Padâ bân orèng entar pangajiân, mon pas ta' lè-ollè ajunan dâpa' ka compo' rogi, ènggi. Dhâddhi dhâggi' sè èpadâpa' dân kaulâ sareng sè èpadâpa' sareng ma' nyaè, torè sabâ' ka pèkkèran, sèmpen ka dâlem atè, pas diciptakan kalabân akhlak kaulâ ajunan, diterapkan, nèka nyamana èlmo sè barokah. Para rabu, para seppo, torè sajenna' dân kaulâ nyo'on bâktona. Tundukkan sèra kaulâ ajunan. Kaulâ ajunan ka'dinto andi' orèng seppo. Orèng seppo pon sosa paya marajâ kaulâ ajunan. Sèyang ta' onèng sèyang, malem ta' onèng malem, panas ta' onèng panas, ojhân pon ta' onèng ojhân. Dâri 9 bulân kaulâ ajunan pon nyèksa dâ' ka orèng towa, sampè' è bâkto dilahirkan antara odi' bân bhunten orèng seppo. Setelah kaulâ ajunan rajâ, ka'dinto abâ' ghi' èparèpot ekonomi, orèng seppo ghi' èparèpot sareng abâ'. Ètambâi abâ' ghi' serrèng nyangkolan ka orèng towa. Abâ' kodhu apangrasa. È malem samangkèn tojjhuwânna kaulâ ajunan tan-tarètan torè maos istighfar kaangghuy nyapora'aghi dâ' ka sadhâjâ bângaseppo-bângaseppo kaulâ ajunan. Bângaseppona tan-tarètan sè hadir è malem samangkèn, sè ampon bi'-dhibi'ân bâdâ è alam barzah, è ghir karang, è ghir ghumo', ka'dissa' bângaseppona kaulâ ajunan. Orang yang berjasa sè marajâ kaulâ ajunan. Moghâ-moghâ kalabân malem samangkèn, moghâ-moghâ Allah mokka'a pintu maghfirah pangapora dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân barokana malem samangkèn, moghâ-moghâ orèng seppo kaulâ ajunan sè ghi' bâdâ è alam dhunnya, omorra moghâ èpabarokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ ajunan tan-tarètan sè hadir, ana' poto kaulâ ajunan, moghâ-moghâ èdhâddhiyâghi ana' poto sè ibâdâ dâ' ka Ghustè Allah, sè cinta dâ' ka Rasulullah, sè abhâktè dâ' ka orèng seppo bân dâ' ghuruna. Kalabân barokana malem samangkèn, tan-tarètan sè hadir, sè ngaghungè usaha, sè atanè, sè adhâghâng, moghâ-moghâ èpalancara, èpabaroka'a kaangghuy syarat ibâdâ dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu, para seppo tan-tarètan, kaulâ ajunan dâri compo' kodhu apangrasa bahwa lamon abâ' ka'dinto gheddhâ', abâ' ahli maksiat, abâ' serrèng malanggar parèntana Ghustè Allah, abâ' serrèng alabân dâ' ka orèng seppo. Moghâ-moghâ è dâlem malem samangkèn Allah mokka' pintu maghfirah pangapora dâ' ka dhân kaulâ sareng para ajunan. Maos istighfar kalabân atè sè ghu-ongghu para tan-tarètan. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan maqbula. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa taqabbal du'ana wa taqabbal du'ana. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan maqbula. Ana' Adam atè-atè ta' burung bâ'na sè matè. Ana' Adam atè-atè ta' burung bâ'na sè matè. Patè nèka ta' èpangghi, laju dâteng ta' ajhânjhi, laju dâteng ta' ajhânjhi. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan maqbulan. Mayyit ngoca' bân tangèssa, sowarana dhu cè' mellassa. Mayyit ngoca' bân tangèssa, sowarana dhu cè' mellassa. Samangkèn bulâ ampon dâpa', tapè salakè binè bâlâ bân ana', tapè salakè binè bâlâ bân ana'. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan maqbulan. Mon pon nyabâ dâpa' ka dhâdhâ, kastana ampon padâ bâdâ. Mon pon nyabâ dâpa' ka dhâdhâ, kastana ampon padâ bâdâ. Bân samangkèn dhi-budhina sèngko' abhâreng sareng bâ'na, sèngko' abhâreng sareng bâ'na. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan maqbulan. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, bi husnil khatimah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan maqbula. Mator sakalangkong dâ' sadhâjâna para tan-tarètan. Moghâ-moghâ tobhâddhâ kaulâ ajunan, pamaosna istighfar kaulâ ajunan, abhâkta akabhunga'an mongghu dâ' sadhâjâ para leluhur kaulâ ajunan. Para seppo, para tan-tarètan, dhân kaulâ sabellunna ongghâ ka'dinto mondhut wudu, kèng pas bu-ibu sè bâdâ è lao' ka'dinto adhungèng. Mon ajhâi' sapatu jhâ' bâsebbit, kamayang mellèya pellem. Mon apidato soro jhâ' bit-abit, polana bâktona bâk malem. Dhâbu sè ka'dinto, Bu. Kèng dhân kaulâ dhibi' kol 10, kodhu ampon bâdâ neng-enneng è Maesan, neng-enneng è Tana Bulân, karna jam kedua. Tapè sè palèng penting, para seppo, para tan-tarètan, rabuna kaulâ ajunan è malem samangkèn ka'dinto, tantona ngèbâ kabhunga'an dâ' ka bângaseppo-bângaseppo kaulâ ajunan. Ontong tor bhunga è dâlem majlis samangkèn ka'dinto, sè èorèngè sareng pangasuh Ustadz Nuruddin, sè bisa pa'-mateppa' long-mapolong tan-tarètan hadir dâ' ka'dinto. Ustadz Nuruddin jhughân pen-ngopènè molang pottra-pottrè kaulâ ajunan, karna bibit sè palèng otama ropana ka'dinto adalah ana' poto kaulâ ajunan sadhâjâ. Tapè ana' ka'dinto, para rabu, para seppo, para tan-tarètan, ana' ka'dinto modella bâdâ duwâ'. Ana' ka'dinto bâdâ model ana' sè bisa ngontongaghi dâ' ka orèng seppo, tapè bâdâ model ana' sè ta' bisa ngontongaghi jhughân ka orèng seppo. Artèna ponapa? Ta' sakabbhina ana' poto dhâddhi parobbu'na orèng seppo. Pas model sè kadhi ponapa ana' poto sè bisa dhâddhi karobbu'na kaulâ ajunan? Ana' poto sè bisa abhâktè dâ' ka dhân kaulâ sareng para ajunan, sè èlakonè tan-tarètan, sè ampon èjhâlânè sareng Ustadz Nuruddin selaku pangasuh bâdâ è ka'dinto, mènangka ka'dinto wujud ikhtiar sè ampon mateppa' jhâlânna poto-poto kaulâ ajunan. Ontong ta' ontong, Pak? Ontong. Mon ghun sabâ sè lèbâr, kebbhun sèngon sè lèbâr, kebbhun kopi sè lèbâr, ka'dinto tan-tarètan ta' osa kabâtèr, siap èpalonyo bân poto, kan poto sè ajhuwâlân, kan èngghi? Tapè rogi ketika muslimin muslimat, wali santrè mosolla ka'dinto, ketika pas ta' andi' ana', sè pas ana' ka'dinto ta' ngèbâ bhunga dâ' ka orèng seppo. Karna abâ' ka'dinto pon karè sakonè'an bâdâ è alam dhunnya. Sè neggu' emmik nèka pon dâpa' omor 40, Pak. Artèna pon lebbi saparo. Jhâtana neng è dhunnya, neng è pakosarè. Padâ pakosarè dhân kaulâ. Odi' jhâtana neng è pakosarè è dhunnya, ampon karè sakonè'an ka'dinto, Pak. Mon pas tan-tarètan sè rabu omor 50, omor 60, karè adântè' nèka. Mèlana paghi' bâ'-abâ'ân ka'dinto sè bhâkal nolongè ana' poto, ruwet nèka, rèpot. Ustadz Nuruddin mapènter morok potra-potri sampèyan. Pondhuk ta' kèra possa' mon sobung ghuru alim. Karna ana' mon ta' bisa ngajhi, tako' sè mondhughâ, Pa'. Tako' nèka. Neng-enneng è mosolla èajhâri duwân bhâjâng. Nèka ollèna dhâri ghuru alim. Pondhuk ghun rosaghi. Akadhi compo', è compo' bâdâ santrè mondhuk, mon pas ngajhina ta' patè teppa', aromasa todus ka kancana, Pa'. Mèlana peran penting kaangghuy kompakka para wali santrè, kaangghuy terros mendukung menciptakan bibit ana' poto. Sè palèng penting can sè ghellâ', Pa', poto sopajâ'â onèng ka abâ' salaku abâ' ka'dinto orèng seppo. Bilâ abâ' paghi' bi'-dhibi'ân bâdâ è ghir karang, è ghir kobhur, abâ' ghun karè paèssèna. Mon pas ana' abâ' teppa' ka pondhudhân dhâri Ghustè Allah, è bâkto nyabâ ampon dâpa' ka rung-ghârungan, sadhâjâ ana' nèka nangès, Pa'. Nangès, "Dhu dâ' remma, yo, tan orèng seppo la ta' adâ'â la, orèng seppo adhina'a la." Tapè ana' nèka ta' cokop nangès malolo, Pa', karna nangès ta' bisa nyapora dâ' ka dhusana kaulâ ajunan. Ana' sè bisa nolongè nyapora dhusana kaulâ ajunan, ketika ana' dhing pon dâpa' dâ' ka bâjâna abâ' èpondhut sareng Ghustè Allah, ana' adhampèngè dâ' ka abâ', tapè ta' ghun kor-sakor nangès, tapè ngala' wudu sambi nangès, tapè sambi maos Al-Qur'an. Nennang ka'emma sopajâ ana' nèka onèng maos Al-Qur'an? Salah satunya tempatnya di mosolla ka'dinto sè èaso sareng Ustadz Nuruddin. Amin, Allahumma amin. Du'aaghi kèyaè terrosa sehat, barokah omor, barokah rejekkè. Karna ghuru alim ka'dinto, Pa', nèka ta' mondhut pan-ponapan nèka. Mon ta' kèng ghuru alim nèka mèkkèrè ana' bân poto, mèkkèrè potra-potrè tan-tarètan, ma' nyarè nemmo lako, Pa'. Jhâ' dân ghulâ nèka jhughân morok è compo', dhu, ruwet, Pa'. Karna santrè mangkèn bân lambâ' jauh berbeda. Ta' samè akadhi dân ghulâ ghi' bâdâ è pondhuk. È pondhuk compo' ka'dinto bâdâ kan pao manaloghi lebbâ' luar biasa. Kèng pao ka'dinto ta' pernah èpatebbhâs sareng kèyaè, sampè' tèghâr èkan-kakan codhut, ghâgghâr karè pellokka, sadhâjâ santrè kompak mapolong bân malem nèka, Pa'. Ghu-lagghu sampè' ollè satengnga dolok, ollèna pao sè ghâgghâr, karna kaagunganna ghuru. Ghulâ è compo' bâdâ pao, nèka kan bâdâ santrè, ya, bâdâ santrè. Ghulâ mon ngocol kan todus, Pa'. Nèka bâdâ santrè. È compo' è adâ'na sakola'an ghulâ bâdâ pao, du'ân jhughân nèka. Pas rambutan, semma' bân compo'. Pao nèka ghi' ri'-bâri' è nganjârânna nèka, Pa', ghi' burughân kitab, lastarè Isa maos kitab. Pao nèka lèlèma' bu-sobbu terrèng karè dhudhuwâ', Pa'. Masa' ghi' metta codhut sè maghâr nèka. Santrè mangkèn mon ta' kèng pen-open akadhi Ustadz Nuruddin, puh, jhâ' dhâddhi tokang morok, Pa'. Jhâ' dhâddhi tokang morok, mogok. Dân ghulâ è compo' ontongnga abâ' dhimèn pernah ngabdi ka pondhuk, dhâddhi tong-sèttongnga santrè abâ' pon onèng, Pa'. Jhâ' rèng bânnè sè jâ-rajâ kadhâng, Pa'. Mon sè jâ-rajâ nèka ta' naè', nyampat tapè, Pa'. Sè nèka. Ghun sè naè' nèka sè bu'-lembu'. È compo' ka'dinto bâdâ ennem. Bâdâ ennem santrè sè ghi' MI tapè pon pamondhuk. Manabi sareng SMK sadhâjâna sè mondhuk bâdâ 25 ka'dinto, Pa', lakè' binè'. Kèng ennem nèka sè ghi' kènè' MI kellas sèttong, bâdâ sè kellas empa', bâdâ sè kellas lèma'. Nèka tim nèka, Pa'. Bâktona madrasah kadhâng sareng dân ghulâ pon èsarè, terrèng nyarè jhuko' kan semma' sok-sok compo'. Adhu ambu, Cong, sakola ghâllu madrasah. Jhâ' rèng ghi' ta' cokop omor pamondhuk bân rèng seppona, Pa'. Ampon dhâddhi tokang asu, Pa'. Naè' pao lem-malem teppa' tèra' bulân dhu-ondhuwân, Pa'. Can ghulâ sèra nèka sè naè', nyang. Toron, Cong, mè' labu. Dân ghulâ tarpan ta' padriyân, tapè tèra'an bâk masamar dâri lampu nèka. Terrèng amonyè kocèng santrè nèka, Pa'. Mèyong èko. Jhâ' amonyè kocèng, ya' salon, ya' sarong akerbhâi, ca'èpon dân ghulâ. Akhèrra toron ghi' kènè', Pa'. Tapè ghulâ salama dân ghulâ adhidhi' santrè. Ta' pernah dân ghulâ ngopèng, nyeddhinga bhâi ta' pernah, Pak. Karna napa? Santrè jhâlârân abâ' ollè ghânjhârân ridhona Ghustè Allah. Mon pas sè pengko ka'dinto ta' dhuli èopènè, Pak, kan abâ' ta' andi' aset ghânjhârân, Pak. Karna napa? Memang jhâman mangkèn nèka ta' padâ bân jhâman lambâ'. Ghuru bânnya' la-ngala dâ' ka santrè. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu, para seppo sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Bâdâ empa' parkara sè bilâ empa' ka'dinto èkaandi' tan-tarètan mayang ka'dinto, èkaandi' sareng muslimin muslimat sè rabu bâdâ è ka'dinto. Empa' parkara nèka, sè partama dhâbuna Imam Syafi'i, lamon terro andi'â ana' sè jhâjâ bân molja, sukses artèna. Sukses nèka bânnè pas ana' nèka soghi, Pak. Napa artèna ana' soghi, pangkat tèngghi, tapè pas ta' abhâktè ka orèng towa? Saè napa bhunten, Pak? Ana' soghi tapè ta' abhâktè ka orèng towa, saè napa bhunten? Ah, ta' saè, jhâ' ngoca' saè, palanga bâ' nèka. Ta' saè dhâggi'. Tapè abâ' sè èkoca'aghi orèng seppo sukses è dhâlem adidik ana'. Abâ' sukses selaku orèng seppo ketika dhâddhina ana', ana' nèka bisa abhâktè dâ' ka orèng seppo. Mèlana empa' parkara nèka, sè partama, dhâbuna Imam Syafi'i, lamon terro andi'â ana' sè jhâjâ bân molja, sè partama, orèng seppo kodhu bersè atè, Pak. Orèng seppo kodhu ajâgâ akhlak. Kènga'è muslimin muslimat, tèngkana ajunan bhâkal aghili dâ' ka ana', dhâbuna Imam Syafi'i. Orèng seppo kodhu bersè atè, orèng seppo ajâgâ akhlak, orèng seppo ajâgâ lisan. Jhâ' ghâmpang lisan ka'dinto mapellessan dâ' ka tarètan. Jhâ' ghâmpang lisan ka'dinto mapellessan dâ' ka tatangghâ. Jhâ' ghâmpang lisan ka'dinto mapellessan ka orèng laèn. Karna baik akhlak bân lisan yang timbul dari orèng seppo, dhâbuna Imam Syafi'i, ka'dinto bhâkal aghili dâ' ka ana'. Oladhin orèng sè jhâjâ, ana'na sè jhâjâ. Ternyata sè seppo ahli tirakat. Manabi pangartèyan dân ghulâ, orèng seppo sè ahli tirakat, bânnè orèng seppo sè pas nyokel awirid, Pak, èngghi kèya. Tapè menurut pamangghi dân ghulâ, orèng seppo sè ahli tirakat, mèlana tirakat sè teppa', orèng seppo sè bisa ajâgâ tèngka ghuli. Orèng seppo ta' ghâmpang berrâ' dâ' ka orèng laèn. Atè orèng seppo ta' ghâmpang iri dâ' ka orèng laèn. Karna bilâ orèng seppo bisa nyegghâ dâ' ka sifat-sifat sè korang mapan, buruna nèka dâ' ka ana' bân dâ' ka poto. Lerres sè èlakonè sadhâjâ para kèyaè, lerres sè èjhâlânè sareng Ustadz Nuruddin. Karna Ustadz Nuruddin ngopènè potra-potrè tan-tarètan, karna ka'dinto sejatinya lalakonna orèng seppo, bâktona Ustadz Nuruddin kaangghuy morok, ka'dinto bisa mamolja dâ' ka poto. Karna nèka sejalur dengan agama, sikap bân akhlak lisan dhâbu dâri orèng seppo akan ikut andil kaangghuy menciptakan mamolja'aghi ana'. Dhâddhi pangastètè kaulâ ajunan selaku orèng seppo. Orèng seppo aponapa ma' ajâgâ lisan? Mon orèng seppo neng è compo' nèka lata, serrèng adhâbu sè korang mapan dâ' ka binè bân dâ' ka kalowarga, pas èkèdhing sareng ana', nèrowèn ana' nèka, Pak. Èngghi ghi' kènè', kadhâng kalowar dhâbu sè korang mapan dâri dâlem kalowarga, ka'dinto bhâkal membekas ketika ana' nèka tumbuh dewasa. Kata-kata sè èpèrèng ghi' bâkto kènè' bhâkal terbit bân muncul di kala ana' nèka jhughân berkeluarga. Ngastètè, terutama è dâlem berkeluarga. Mon orèng seppo ta' ajâgâ tèngka, ketika maso' maghrib ana' ta' èojâ soro ngajhi, sè pon dibâsa bâkto maghrib ta' èsoro abhâjâng, nèka orèng seppo sè pas kamalèngan nèka, Pak. "Ayo, Cong, la maghrib sè asolata. Ayo, Na', Bhing, La maso' manjheng magrib sè asolata, pas rèng seppo nyongngo' bal-balan ta' jâgâ. Bu-ibu pas nyongngo' India, ta' mandhi, Pa'. Orèng seppo kodhu menjadi background tauladan ujung tombak sè palèng utama. Mon orèng seppo nèka pon bâktona maso' solat, orèng seppo asolat, kan sanèka. Ana' poto ta' osa soro, Pa', karna tèngkana orèng seppo bhâkal ètoro' bân ana'. Tan-tarètan sè rabu samangkèn, bâdâ dhi'-adhi' poy-kompoy ghi' buru sè lèbât, nèka atanya, "Setiap bulân Rebbâ' è dhâlem kèyaè rowa bâdâ imtihan pangajiân. Orèng seppo engko' dâteng, muslimatan dâteng." Ketika ana' paghi' nèka pon dibâsa, ajunan pon sobung, èterrossaghi bân ana', karna tèngka ghuli sikap dâri orèng seppo, kebiasaan dâri orèng seppo akan mengakar dâ' ka poto. Nèka sè partama, Pa'. Sè nomer duwâ', orèng seppo sè bisa jhâjâ bân molja. Ketika orèng seppo marèngè dhâ'ârân dâ' ka ana' kalabân dhâ'ârân sè èridhoè Ghustè Allah. Padâ bân aèng nèka, Pa'. Aèng sè bersè bisa èghâbây ètè, bisa èghâbây kopi. Mèlana jân Pa' Kades ghellâ', jhâ' nya'-tanya'an ojhân, èsarang bân Pa' Tèngghi. Jhâ' nya'-tanya'an bhiddhâng, larang kopi. Nèka sobung bhiddhâng, Pa'. Dhâddhi sè ghâbây conto nèka Aqua. Padâna bân aèng, Pa'. Aèng sè potè bisa èghâbây ètè, aèng potè bisa èghâbây jus, aèng potè bisa èghâbây bhiddhâng. Karna napa? Somberra aèng potè èènom bâriyâ dhâddhi sèhata dâ' ka abâ'. Tapè mon pas aèng nèka lekko, Pa', jhâ' ghâbây ètè, jhâ' ghâbây kopi, èènom sanèka bhâi dhâddhi panyakèt. Padâ bân dhâ'ârân. Dhâ'ârân sè gheddhâ' pas èdhâ'âr ana' poto kaulâ ajunan. Nget-ngèngat dhâddhina, Pa'. Saporana, nèka dhâbuna Imam Syafi'i. Begitu berat ikut andil masalah dhâ'ârân. Dhâ'ârân sè bersè akan mengkeramatkan ana' poto. Dhâ'ârân sè halal akan menciptakan jiwa yang tenang, yang sèpa', yang lurus. Dhâddhi mon poto-poto kaulâ ajunan pola mè' bâdâ sè angko pas ta' nèng bâlâi, ghi' ghâllu abâ' selaku orèng seppo. Pola bâdâ tanoro'an bhârâng sè gheddhâ', mèlana dhâddhina ana' 50% tergantung dâri orèng seppo jâgâ dhâ'ârân ana'. Bilâ pas ana' ta' abhâktè kan rogi, Pa'. Rogi abâ'. Can sè ghellâ' ta' onèng panas, abâ' èlabân. Ta' onèng ojhân, abâ' pon èlabân. Ta' onèng sèyang malem berrâ' dhâmmang, abâ' orèng seppo ajhâlânin. Tako' poto bân ana' korang bân ta' cokop. Tapè ketika pas abâ' paghi' ta' kowat alako, cè' ghâmpangnga ana' nèka dhâmmang lowan ka orèng towa. Nèka kodhu dhâddhi lè-ollè dâ' sadhâjâ para tan-tarètan. Mon kaulâ ajunan ghi' kènè' orèng seppo atanya, "Arowa apa, Bu', ma' tèra' bârna rowa ma' cem-macem?" "Oh, arowa lampu, Cong." Èjâwâb bân orèng towa. "Mon rowa, Bu', apa rowa, Bu', sè ter-bunter rowa, Bu'?" "Oh, arowa kan bakso, Cong, pentol." Èjâwâb bân orèng seppo. Kèng ketika pas bâlik nèka, bâlik coba, Pa'. Ketika orèng seppo nèka pon seppo ghi, ana' nèka jhâggrâ' compon pon mapan, pas bâdâ kanca, orèng seppo pon ta' tè abâs. Kancana dâteng, "Assalamualaikum." Èjâwâb bân ana', "Waalaikumsalam." Pas bâdâ rèng towana, "Bâdâ sapa, Cong?" "Bâdâ tamoy." "Kanca rè, Bu', mèsalla." Abit dâteng polè kanca. "Arowa sapa polè ro, Na'?" "Arowa kanca, Bu'." Pas atanya polè rèng towa sè pon seppo, "Arowa kaparlowan apa?" "Ambu ra, Bu', jhâ' nya'-tanya'an." Kadhâng ana' nè ghâmpang sanèka, Pa'. Lerres lagi. Mon abâ' ghi' kènè', abâ' serrèng atanya ka orèng towa, bhunga orèng towa, ana' nèka cerdas, cè' kecca'an tang ana', atanya malolo, ta' lola tang ana', bhunga. Tapè ketika pas orèng towana abâ' pon seppo serrèng atanya dâ' ka ana', kadhâng dengan ènthèng ana' nèka ghâmpang manglo dâ' ka orèng seppo. Jâgâ ka'dinto, sobung ka'dinto, ghi. Dâri berrâ' yang ditegaskan è dâlem Al-Qur'an, Pa'. Nèka bab urusan ana' dâ' ka orèng towa, tegas nèka. Nèka dhâbuna Allah. Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, dhâri berrâ'ân ana' tako' ta' abhâktè ka orèng towa. Nèka abâ' nèka salaku ana' tako' ta' atoro' dâ' ka orèng towa. Jelas burukna Allah è dhâlem Al-Qur'an, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Abâ' èpakon ibâdâ dâ' ka Ghustè Allah, ta' èpakon nyembâ dâ' ka salaèn Ghustè Allah. Tapè ayat terrosna, "Wa bil walidaini ihsana," abâ' èpakon aghâbây bhâghus ka orèng seppo. Dhâddhi palèmana dhâri pangajiân nèka torè beccè' kaulâ ajunan. Tan-tarètan, dhi'-adhi' sè ghi' serrèng nyangkolan alabânan ka orèng towa, jhâ' alabânan. Karna Allah ta' rida. Ta' rida ketika ana' nèka nyangkolan alabânan ka orèng towa. Karna abâ' can sè ghellâ', abâ' nèka bânnè ana' ajaib. Abâ' nèka bâdâ orèng towa. Ta' kèra bâdâ orèng towa mon sobung emba bân saterrossa. Ana' kodhu rajâ pangrasana, tapè ana' sè rajâ pangrasana ketika ana' èyessè'èn èlmo akidah bân akhlak, kan èyessè'èn poto-poto kaulâ ajunan. Potra-potrè bâdâ è ka'dinto madrasah kan èopènè sareng Ustadz Nurdin. Karna ketika abâ' mon pas andi' ana'-ana' nèka ta' abhâktè can sè ghellâ' palang ongghu, Pak. Onèng can Valen sampèyan? Ka Valen onèng? Sè, mon soro nyongngo' dangdut, pènter ta' ghi. Onèng ka Valen? Dâ' remma can Valen? Bila kau sayang pada kasihmu. Ta' kala ka Valen ghulâ, Bu. Ta' èonjhângan sini. Lebih sayanglah pada ibumu. Jhâ' tabuin. Bila kau takut pada rajamu, lebih takutlah pada ibumu. Kan sanèka ghi, nèka can Valen. Dhâddhi lagu nèka jhughân sè padâ bâi'in, Bu. Mon lagu sè sobung bâi'in, bhunten ghulâ. Karna napa? Ka'dinto karangna Rhoma Irama, pas Rhoma Irama nèka latar belakangnya santri, sesuai dhâbu ghi' bhuru. "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a, wa bil walidaini ihsana." Abâ' èpakon ibâdâ dâ' ka Ghustè Allah, ta' ollè syirik, ta' ollè nyembâ dâ' ka salaèn Ghustè Allah. Tapè abâ' èpakon aghâbây bhâghus ka orèng seppo. Moghâ-moghâ poto-poto tan-tarètan sè rabu. Moghâ-moghâ sadhâjâna èdhâddhiyâghi ana' poto sè sukses, sè ibâdâ dâ' ka Ghustè Allah, sè cinta dâ' ka Rasulullah, pas dhâddhi ana' sè bisa abhâktè dâ' ka orèng seppo. Sè nomer tello', Pa', ana' sè bisa jhâjâ bân molja ketika ana' ka'dinto nyango du'ana orèng seppo. Du'aaghi ana' lastarè solat, "Ya Allah, ya Rabb, dhâddhiyâghi ana' abdhi dhâlem sè ibâdâ dâ' ka ajunan, sè abhâktè dâ' ka abdhina salaku orèng seppo." Pojhiyâghi, Pa', karna du'ana orèng seppo dâ' ka ana' nèka mandhi. Kèng mon abâ' adu'aaghi ka orèng, ka'dinto kodhu dikhususaghi. Mon ta' èkhususaghi nèka ta' dâpa'. Tapè bagi muslimin muslimat sè rabu è ka'dinto ketika ajunan adu'a dâ' ka ana' mandhi ajunan. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Du'aul walid bi waladihi ka du'ain nabi li ummatihi." Du'ana orèng seppo, du'ana wali santrè dâ' ka ana' saperti du'ana Nabi dâ' ka ummatta. Napa abâ' ketika abâ' nèka mon pas ta' adu'a dâ' ka ana', orèng seppo termasuk zalim jhughân dâ' ka poto. Dhâddhi orèng seppo sè pèlak bânnè ghun ana' la mellèya napa èberri' obâng, Pa'. Tapè bâtinna nèka parlo siraman rohani, tarakataghi, du'aaghi ana'. Katerbi'ân ana' kodhu kènga'è. Èkènga'è ta' ghi, Bu', ghi? Èngghi ta'? Èkènga'è ta' ghi? Po-ampo orèng seppo ènthèng, Ma'. Ketika orèng seppo ènthèng dâ' ka poto, salameddhân katarbi'ân ghun bân-bulân kadhâng pas loppa orèng seppo, pas pantes abâ' orèng seppo èkoca'è pèlak ka ana'. Sè èkoca'aghi orèng seppo pas pècè' rèng seppona ongghu, duwâ'aghi ana' mon parlo ètarakatèn ana' nèka, Ma'. Ana' tanpa duwâna orèng seppo, ana' tanpa tarakat orèng seppo, ana' ta' kèra dhâddhi pan-ponapan, Pa'. Termasuk sè neggu' emmik nèka, nèka kan padâ ta' onèng napa kèya, Pa'. Ghun onèngnga ka perras, dhâng kerepek, berkat kan nèka. Kèng abâ' èonjhâng sareng ustad bânnè kèng dâri alèm abâ'. Bhunten, dhân kaulâ ta' alèm, Pa'. Dhân kaulâ ta' onèng napa. Rèng seppona santrè sè masra ka compo' nèka kèng polana ka'dissa' yakin ka abâ'. Kèng bânnè abâ' diukur kalabân èlmo sè pon bân-talomban bi' talebbi, bhunten. Dhân kaulâ yakin Ustad Nuruddin ngatorè dhân kaulâ, jhughân Mas Firman ngatorè dhân kaulâ. Kèng karna ka'dinto petunjuk dâri Ghustè Allah. Salaènna petunjuk ka'dinto, mungkin abâ' ollè sabâb bân barokah dâri ghuru. Sehebat apapun abâ' yang dicapai è dâlem kaodi'ân dhunnya, jhâ' sampè' abâ' aromasa ollèna dâri pèkkèra abâ'. Mon abâ' aromasa sè tèbâ ka abâ' kèng dâri kecca'an abâ', alamat abâ' nèka èparemba'a sareng Ghustè Allah. Karna sadhâjâ kakowadhân sè bâdâ è bâlâkang kaulâ ajunan tan-tarètan sadhâjâ, baik sè sukses è dâlem ekonomina, sukses è dâlem jabatanna, sukses è dâlem sadhâjâna, ka'dinto tidak lepas dâri ridhona orèng seppo. Ridallahu fi ridal walidain, wa suhtullah fi suhtil walidain. Dhâddhi ridhona Ghustè Allah ghi' adhânte' ridhona orèng seppo, Bu. Dhâddhi bu-ibu, pa'-bapa' ketika mojhi dâ' ka ana', "Ana'na sèngko' ontong bâ'na, yâ, Na'. Bhâjrâ bâ'na, yâ, Na'. Samporna bâ'na, yâ, Na'." Pastè ana' nèka samporna. Pastè ana' nèka bhâjrâ. Karna napa? Can sè ghi' buru duwâna orèng towa, pojhina orèng towa, ka'dinto berlangsung kalabân èèrèngè dâ' ka ridhona Ghustè Allah. Akadhi malem samangkèn, ka'dinto malem Sètto. Akadhi malem samangkèn, bulan yang penuh mustajab. "Innama iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah." Dhâddhi è malem samangkèn ka'dinto adalah malem yang istimewa, malem sè mustajab è bulân Rejjeb. Dhâddhi duwâna tan-tarètan akadhi ghellâ' aduwâ'aghi lur-luhur nèka sè dâpa', Pa'. Mon ollèna padi sè ettonan, mon ollèna cabbhi sè kintalan, nèka belum tentu dâpa' dâ' ka bângaseppo. Ma' bisa ta' dâpa'? Mon ta' arèm-ghâghèrèm, ghi ghun kaangghuy sè odi'. Obâng mon ètegghu' sè odi', bu, sal-salan, Pa'. Mon ta' pas ghibâ korupsi, coba nga'-kènga'è tan-tarètan bu-ibu, dâri ghellâ' sampè' mangkèn pernah enga' tan-tarètan dâ' ka patè? Enga' bu-ibu ghi ka patè ghi? Sè masa' kèng mon ka sè ra-mèra enga' nèka, Pa'. Jâgâ tèdung ècandhâ kessa' nèka, nèka. Padahal abâ' can sè ghellâ', abâ' dimotivasi sopajâ abâ' nèka enga' bahwa karè sakejjhâ'ân abâ' nèka odi' è dhunnya. Ajunan karè sakejjhâ'ân apolong bân lakè, sè lakè karè sakejjhâ' apolong bân binè, abâ' karè sakejjhâ'ân ampon tèdung è compo', abâ' karè sakejjhâ'ân neng-enneng bân ana' bân poto. Dhâddhi karèna nèka can sè ghellâ', moghâ-moghâ èpabarokah sareng Ghustè Allah. Kènga'è sè nomer duwâ', orèng seppo kodhu ajâgâ dhâ'âr ana', pas sè nomer tello' sè ghi' buru, duwâ'aghi ana'. Sè terakhir, Pa', sè nomer empa', ketika terro andi'â ana' sè jhâjâ bân molja, ana' ka'dinto kodhu nyango sabâb bân barokah dâri ghuru. Tanpa barokah dâri ghuru, èlmona ta' kèra mèddhi', èlmona ta' kèra èamallaghi, Pa'. Dhâddhi akadhi can sè dhân ghulâ ghi' buru, mon ta' kèng karna barokah dâri orèng seppo bân ghuru ka'emma abâ' nèka. Tanpa ghuru ta' kèra bâdâ Isra' Mi'raj, kan sanèka. Tanpa ghuru ta' kèra bâdâ walimah bân salameddhân. Karna ghuru penerus dari para nabi, karna ulama penerus dari para nabi, sehingga meluruskan ajaran akadhi sè malem samangkèn, ka'dinto adalah kebiasaan-kebiasaan para alim ulama. Èterrossaghi sareng para ma' kaè sè bâdâ ka'anto, èterrossaghi sareng Ustadz Nuruddin, sehingga paghi' dari generasi ke generasi, ajaran ka'dinto pagghun tetep terjaga. Mon pon ana' ngabdi ngabulâ dâ' ka ghuru, orèng seppona jhughân kodhu ngabdi. Ketika ada sesuatu akadhi acara mangkèn nèka sènga', ta' osa bânnya' tong-ètongan dâ' ka ghuru. Karna samangkèn acarana haflatul imtihan, salameddhâ poto-poto kaulâ ajunan khusus sè ngajhi madrasah bâdâ è ka'dinto mosolla. Èlmona èsalameddhin sopajâ èlmona barokah. Kèng mon pas wali santrè sakonè' bhâi terbessit rasa bâk ango'-ngo'an ta' ikhlas, nèka sè pas po-ampo merrè dâ' ka ana', dâ' ka poto, sehingga èlmona pas korang manfaat. Tapè ontong tor bhunga kaulâ ajunan nèka, terutama wali santrè sè hadir bâdâ è ka'dinto, sehingga ajunan ngompakèn memeriahkan acara haflatul imtihan bân acara Isra wal Mi'raj nèka. Moghâ-moghâ tatèngkana, du'ana ajunan sè rabu sadhâjâna akan mengantarkan dâ' ka ana' poto, kaulâ ajunan ana' poto sè dhâddhina bisa abhâktè dâ' ka orèng seppo, ana' poto lakè' binè' sè soleh bân solehah. Ana' poto sè soleh bân solehah nèka cellep ghibâ'na dâ' ka dhân kaulâ sareng para ajunan. Mèlana orèng seppo pabânnya' adu'a, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Qurrata a'yun, ana' poto sè nyelleppèn dâ' ka ma'rèpat. Ana' poto soro dâ' bârâ', dâ' bârâ' ta' pernah nyangkolan ka orèng seppo. Ana' poto èsoro ka ma' dâjâ, ka ma' lao', ka ma' tèmor, ana' ta' lè-tolèyan. Nèka sè èsoprè kaulâ ajunan. Moghâ-moghâ poto-poto tan-tarètan sè hadir, terutama dâ' ka wali santrè mosolla è ka'dinto sè èburuk sareng Ustadz Nuruddin, ter èdhâddhiyâghi ana' poto sè soleh, sè soleha. Napa ana' poto sè soleh, sè soleha? Tanya'aghi nèka ka Hadro Al-Amin nèka. Alamate ana' soleh iku papat. Tandhâna ana' soleh bâdâ empa'. Alamate ana' soleh iku papat. Ba'dani mu'min, anut ing syariat. Saamponna ana' nèka mu'min, pas sekken koko è dhâlem syariat. Kandhihin lisanè alus ngandhikanè. Lisanè nèka alus, Pak. Mon adhâbu bân orèng seppo, ta' pernah ana' nèka tang-manentang dâ' ka orèng seppo. Sèra nunduk ketika berhadapan dengan orèng seppo. Kalèro, bhendher mon ana' dhep-adhebbhân bân orèng seppo, ana' nèka nunduk. Kapindho molyaaken ing wong towane. Pas ana' nèka amolja'aghi ka orèng seppo. Moghâ-moghâ poto kaulâ ajunan ter èdhâddhiyâghi ana' sè soleh, solehah. Amin. Allahumma amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Alamate ana' wafat, bâdâna mukmin anut syariat. Kandhihin lisanè, halus ngandhikanè, kapindho mulyaaken ing wong tuwana. Ya Rasulullah, salamun alaik. Shallu ala Nabi. Ya rafi'ad sya'ni wad daraji. Atfat yadi raddal adai. Ya uhainal judi wal karami. Kapèng tello' asè ing bocah cèlè'-cèlè' uka marang sadulur. Kawè' beccè'. Kapèng tello' asè ing bocah cèlè'-cèlè' uka marang sadulur. Kawè' beccè'. Kapèng papat ngamal anut ing èlmone, dhâddhi tanggung jawab orèng tulane. Kapèng papat ngamal anut ing èlmone, dhâddhi tanggung jawab orèng tulane. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'asy sya'ni wad daraji. Atfat yadi raddal alami. Ya uhainal judi wal karami. Iku sakèng ulama awè' pitutur alamatè bocah ingkang jujur. Iku sakèng ulama awè' pitutur alamatè bocah kawè' jujur. Moga-moga kita iso ngalampahi dhunnya akhèrat nemmo Ilahi. Moga-moga kita bisa ngalampahi dhunnya akhèrat nemmo Ilahi. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'asy sya'ni wad daraji. Atfat yadi raddal alami. Ya uhainal judi wal karami. Cokop, ghi, Bu, ghi? Korang, yâ, ko' Pak Popo, sè ngoca' ngorang èlang laonan tè, ghi. Ka'dinto ampon pokol 10 korang seperempat, ghi. Dhâddhi dhân kaulâ kèng ghi' bâdâ acara jhughân karna ampon pinda adâ' ka Maisan. Dhâddhi saporana dâ' ka sadhâjâ para tan-tarètan, torè jhân sè ghellâ' empa' nèka dhâddhi lè-ollè, mon-lamon terro dhâddhi ana' sè jhâjâ bân molja, orèng seppo kodhu ajâgâ akhlak, ajâgâ sikap. Sè nomer duwâ', torè parèngè poto kalabân dhâ'ârân sè èridhâi Ghustè Allah. Sè nomer tello', du'aaghi ana'. Sè nomer empa', torè ana' panyarè barokah dâ' ka ghuru. Mon pas abâ' nèka, Pa', morok dhibi' kan ta' sempat, Pa'. Mèlana èpassra'aghi ka Ustadz Nuruddin. Sèngghâ dâri Ustadz Nuruddin, sè èarep nèka kan sopajâ bilâ abâ' paghi' palèman dâ' ajunanèpon Allah, ana' poto nèka dâteng ka abâ' maos Al-Qur'an, Pa'. Karna ghânjhârânna Al-Qur'an sahurup demi sahurup nèka bhâkal dhâddhi cellep padâ ka dhân kaulâ sareng para ajunan. Dhâddhi ana' poto sè bisa ontong ketika ana' poto can sè ghi' buru enga' dâ' ka abâ', lebbi-lebbi abâ' paghi', Pa'. Ana' poto ta' sengka lastarè maghrib adu'aaghi orèng towa. Ana' poto ta' sengka noro' shalawatan nariyah, noro' majlis RKK. Ana' poto ta' sengka noro' tahlilan, mènangka ka'dinto sè bhâkal dâpa' dâ' ka abâ', Pa'. Dhâddhi sè èsoprè abâ' nèka kèng bânnè dhunnya, karna dhunnya ta' bisa nyalamettaghi kaulâ ajunan. Kèng mon ngajhina ana' poto, ana' bilâ pas ngajhi, walaupun tanpa ètawassulin dâ' ka orèng seppo, setrum nèka bâdâ setrum, Pa'. Kabel nèka bâdâ setrumma, sehingga du'ana, ghânjhârânna dâri maos Al-Qur'an bhâkal dâpa' dâ' ka ana' poto. Senneng orèng seppo ketika pon abâ' bi'-dhibi'ân bâdâ è alam barzah èkèrèmè sorat Yasin sareng ana', "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin." Sahurup demi sahurup, rajâna dâpa'an ghânjhârân nèka cellep, Pa'. Tapè è ka'emma ana' sopajâ onèng ngajhi? Salah satunya tempatnya è ka'dinto kennengngan sè penno kalabân èlmo, kennengngan sè penno dengan barokah, èngghi mosolla ka'dinto, Pa'. Mèlana ojhâ ana' kaulâ ajunan ketika pon maso' dâ' ka bâktona madrasah bân ngajhi, karna ketika abâ' dhâng pon dâpa' neng ajunanèpon Allah, abâ' orèng seppo malè ta' sengka, malè ta' rogi, Pa'. Dhâddhi torè dhukung kalabân bâdâna mosolla ka'dinto, can sè ghellâ' du'aaghi ustad, du'aaghi sadhâjâ para toko-toko sè bâdâ è ka'dinto, karna mènangka ka'dinto bhungkana kaulâ ajunan. Mosolla pondhuk ka'dinto adalah bibit yang bisa menciptakan generasi, generasi sè bisa andi' akhlakul karimah. Karna abâ' sa'-rassa'aghi dhibi' ampon minim bân krisis akhlak, Pa'. Dhâddhi akhlak samangkèn sè cè' tèmbhirâ, terutama ana' dâ' ka orèng towa. Hampir dhân ghulâ ngoladhin neng è berita, neng HP nèka, Pa'. Ana' bisa matè'è dâ' ka orèng towa. Dhâddhi bânnè ghun alabân, Pa', poto mangkèn. Poto mangkèn bângal matè'è orèng towa. Karna napa? Dâri minimnya akhlak bân akidah. Mèlana mangkèn bulân Rejjeb termasuk ollè-ollèna bulân Rejjeb nèka solat, Pa'. Dhâddhi sè èalem è dâlem kalimat tarhim Rasulullah, karna Rasulullah ètoronnaghi ka alam dhunnya kèng karna mecce'a akhlak. Neng è shalawat tarhim, "Ya karimal akhlak," wahai sè agung akhlakka. Dhâddhi Rasulullah èangkat Isra Mi'raj è dâlem kalimat tarhim jhughân èterrassaghi, jhughân èjellassaghi. "Wa ilal muntaha rufi'ta kariman." Èangka' Rasulullah dâri Masjidil Aqsa ka Sidratul Muntaha, takariman kèng karna dâri kaagungnga, Pa', karna kaagungnga dâri akhlak. Dhâddhi sabellun berangkat dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, dâri Masjidil Aqsa èpaongghâ dâ' ka Sidratul Muntaha, neng è Masjidil Haram, teppa'na neng è bâbâna Hijr Ismail, neng sekitaran Ka'bah, èberse'è dibellah Rasulullah. Padahal pon atèna bersè Rasulullah, tapè kèng ghi' èberse'è karna mau menghadap Yang Maha Suci Ghustè Allah. Dhâddhi sifat-sifat sè akadhiyâ sombong, riya', ujub, zalim èberse'è. Padahal Rasulullah pon lepas dâri sifat ka'dinto, tapè ghi' èberse'è karna mau menghadap dâ' ka Ghustè Allah. Dhâddhi tan-tarètan ana' poto kaulâ ajunan pas paghi' akhlakka nèka molja, akhlakka nèka ngastètè è dâlem atèngka, salamet pon poto kaulâ ajunan. Kèng mon akhlak nèka ta' sabâ' è adâ', èlmona sè èabâ' è adâ', nèka pas po-ampo, Kadhâng-kadhâng abâ' nèka èkaloppaèn, Pak. Mèlana, dhân kaulâ ongghâ apamèt dâ' ka sadhâjâ para kèyaè, cangkolang abdhina kèyaè. Karna abâ' rabu nèka mon ta' kèng karna idin ridha dâri Allah, andi' kakowadhân napa rahmatullah nèka? Kan sènèng, sobung kakowadhân napa, Pak? Sadhâjâ ka'dinto paparèng petunjuk dâri Allah. Du'ana orèng seppo bân ghuru, pangarep dhân kaulâ bânnè dhân kaulâ nèka ghun pènter abhânta, bhunten, Pak. Lebbi-lebbi setiap kata demi kata sè kalowar dâri lisan dhân kaulâ, sopajâ bisa amanfaat dâ' ka abâ' dhibi', lebbi-lebbi bisa amanfaat dâ' ka sadhâjâ para tan-tarètan. Lebbi jelas, lebbi singkat, dhigghâl dhâggi' ma' èjellassaghi sareng ma' nyaè, saka'dinto para tan-tarètan sè bisa èpadâpa' dhân kaulâ korang bân lebbina, ta' langkong nyo'on sapora bân pangaporana. Manabi bâdâ salorona pamator, kacangkolangan pamator, saloro tèngka dhân kaulâ, lisan tèngka dhân kaulâ, ta' langkong mon bâdâ lopodhâ sapora'aghi, Pak, ghi. Sapora'aghi, ghi, Bu', ghi. Manabi bâdâ bhendherrâ, semata-mata ka'dinto petunjuk hidayah dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâng pocanèk, bâng porèya, kadhâ' ko'-nongko' è attas maronggi. Dhân kaulâ ampon apamèt sè molèya, sè penting amplop bân berkat sèdhiyâ'aghi. Tapè pon lastarè ghellâ', Pak. Ampon apa pon lastarè, Pak. Moghâ-moghâ èpabarokah sadhâjâna, ènggi. Tan-tarètan sè pon nyombhâng, terutama kèyaè, baik sè nyombhâng pamikiran, harta benda, sadhâjâna sè ikut meramaikan. Moghâ-moghâ rajâ ghântèna dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto para rabu, para seppo, para tan-tarètan, usikum binafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.